je vais faire un appel aux dons pour aider la chaîne web-akini, Kabylie News Télévision, bac ad nconstituer une équipe, une petite équipe de journalistes qui va organiser des rencontres, des rencontres avec tous les sujets, surtout ayen yeɛnan idles, neɣ la culture, la société, ladɣa inaẓuren, ad nettemlil d inaẓuren, anda ad nxeddem un travail indépendant, d acu neḥwaǧ ttawilat, akka, des dons par CCP, ad d-tafem umbeɛd dakini, ad d-tafem d acu n numru n CCP, ur ad d-tefkem un don, quel que soit ayen tenwam, u diɣen tzemrem i tmura n berra ad tceyyɛem un don par Western Union ɣer à l'ordre de, ad d-tafem, ula d winna ad t-id-tafem mbeɛd mi ara ifak lmessage-akini, ad ɛiwdeɣ ad t-enregistrer, ad awen-d-xedmeɣ akk toutes les données nécessaires anda tzemrem ad d-tɛiwnem s les dons. Ad d-iniɣ kan belli la presse indépendante i tmura n berra, i tmura irebḥen, akken qqaren, ttɛawanen-tt wid tt-ittnezzihen, wid i yeɣɣaren les articles n Monde Diplomatique, ad wen-d-fkeɣ kan l'exemple Monde Diplomatique, yesɛan un site uniquement pour recueillir des dons. Ad txedmeḍ akka s PayPal neɣ s winna, ad txedmeḍ des dons. Akken diɣenni ad truḥeḍ ɣer Mediapart, bac akken ad texdem de façon indépendante, u ad tqabel iɣeblan-is, ladɣa yeɛnan les impôts, et cetera, dinna di Fransa, ɛawnen-ten-id yimdanen bac sellken iman-nsen, bac ad qqimen, ils sont libres, ils vont faire un travail indépendant, un travail libre. Ihi d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, c'est un appel aux dons, c'est un appel à votre générosité, bac ad d-tɛiwnem tadwilt-agi-nneɣ, leqdic-agi-nneɣ di Kabylie News Télévision, anda nezmer diɣenni ad nfinansi l'activité-nneɣ, ad nleḥḥu anda yella kra, ad t-id-nṣewwer, ad wen-t-id-nawi, ad t-id-twalim dagi di Kabylie News Télévision. Ihi d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, merci d'avance ma tɛawnem-d Kabylie News Télévision.